وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات، بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيعمل فيسبق عليه الكتاب، فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ويسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hadisi xoore ɲa ni ke xay. Ga gilli Allah faaren alayhi salatu wassalam, hadisi xooro be ni a ga di toxo maxa ya. A ya ga ni Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. A da ko nanti, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faare masala o da ma. حدث وأخبر وأنبأ. Ku su waca. Sefe xannu ɲa ni, muhaddithuna ni nga sefene tiya. Ki su wurene baane ay bil jumla. En gros. Ximana ni nta baana. Bi tafsil. Iyo. A ga nga be an ga na ilmul hadis no, an ga na ɲa xaranŋe no, an ga na dalla no, an ga na hadisu be ni ga joppente haddatha, an ɲi ni daiman ya gillonta hadisu be ni ga joppente akhbara. Kalimat haddatha ni ku, a ga nga be an gi ɲi na hadisu be, an ga détail gebe ɲi ni no xoma. Nan ko an ga détail gebe ɲi ni akhbar hadisu no xoma. Wa hada, lakin hada kene, muhaddisunu ni xisu xoro ɲi goni murundu ɲana kuti. Fo sere nan dalla golle ɲana xoma ke ŋa na kentu. وهو الصادق. A ti Allah faare. هو الصادق. A ya na tonŋu ko ŋa na ma. Ay, وهو الصادق فيما أخبر. A ga na xibaarindi bakka fo be maxa, a na tonŋu ŋa, المصدوق. Tonŋu ko ŋa na ke be Allah yimme ga ra tonŋundi. صادق ومصدوق. Tonŋu ko ŋa na ɲa ni, Allah yimme a na tonŋundi. هذا على قول بعض العلماء. Yogonu kunti الصادق, tonŋu ko ŋa na, المصدوق, i ga ra tonŋu ko ke be da. Parce que an do har sere ga na ɲi tonŋu ko ŋa na. Nke ga na gare ko ŋa da sa, sa xasa ko degi, nkos gare ko ŋa da, wala ga diga mo, ya gar na mana gar. رسول الله ما كذب عليه. Allah ma gare ko ŋa da, Jibril ma gare ko ŋa da. Donc, information ni ga gila da tino kube na njo fay. Garati gilino kattay, fara ken xa tonŋu ko ŋe ke na ko. Parce que a ga na daga diga mutiya da, o ga tini da gare ko. Ganga be tonŋu ko ŋa na ŋa gare ko mo do ken batte. A saxunte no yogo yi. Kana yogo na diga me go kuma da na wala ga diga mute i na ti. Ma soro ko da katan ka. لا، الرسول عليه الصلاة والسلام هو الصادق فيما أخبر به، المصدوق فيما أخبر به. A ga xibaare ni ti fofo a tonŋu ɲa ko. I ga da xibaare ti fofo i tonŋu ɲa ko mara. إن أحدكم, xadu bana be. يجمع خلقه. Riwaya ɲogoni na ti, إن أحدكم ليجمع خلقه بلام التوكيد. ليجمع خلقه. An tagande muma. An tagande ke mumande. I wa su kappame. يجمع خلقه. I wa an tagande ke mumancu su kappame. في بطن أمه, saxen noxon ŋa. 40 يوما, 40 bito, نطفة. Yani, an tagande ke su mani manya fay ke ko. Bi mana yere. Kada haqilen toxo kalima ke be ga ti يجمع ke. Muhimman na ya yere. An ɲa xe nga mani ma ke be a waxati nga de. An tagande ke su kafumanten pay ke ɲaana. A feno ko a ga na girno ɲaani bire be an tagande ke ga. Non, a mani ma ke de, 40 fano, 40 ke biton noxon de. A mani ma ke ba ɲa xe nga de. An tagande ke su fay ke ɲaana. بيديك ورجليك ورأسك وبطنك وظهرك. Su fay ke ɲaana. الله يجمع خلقك نطفة, nani a mani ma. نطفة wure yere, a mani ma ɲa. Ma kundum be. طيب. ثم يكون علقة. Sagana ɲa fara jonginte. Bi mana an tage ke su keta. A na bugu mani ma kay. A na ɲa fara jonginte. Mari ma fa. A ɲa nga mani ma ke de, ki tuguro tani ko fay ke mani ma ke no ɲay. Mais ha, an ga na joxuna wara hadamare me ŋura nan ti wala. Mais ki tuguro tani kuro, ya ko kuro, ko fo ku su fay ke mani ma ke no ɲay. An da girno, a fara jonginti ma ɲa ke be, a ɲa nga fara jonginte ke. Amu ma ke, يجمع خلقه علقة. مثل ذلك. 40 ke biton. Xara famu? ثم يكون مضغة. Sagana ɲa xofo kambinte. O kuna ti tin kuntura. Tubabu na ti danga chair mâchée. مضغة. An do wori a tu a tin kuntura ma ke, an ga na wori. An tunu ko, comme an ga na lakken paga fonga, an ga na lakken paga fonga, an ga na a bagandi kundu ŋa, an kambo ku batte ŋa, jungunte ke ga do, an kambo ku batte, an ga na bagandi na soxoti. Subhanallah. Hadamaren men tiyen kuntura, na ma des a fe ko a foto ni ko ni xarale mo. Tani yogoni. D'ailleurs, ay kitabu yogoni noxondi. مضغة, wure fati tin kuntura kundu ŋumene. A ga an ko tin kuntura kambunte ɲa. An ga na wori, an do wori, kitu kudo, tani kudo, ya ko kudo, an ta tu. An ga na wori a tin kuntura ma ɲa, nan tin ko sere ga diri rakka ɲa kamba bantu bay. An da kelle ga wara ɲa ka ken kuntura bay sakde. Sere ke mo pay ke ɲa. جمع الله خلقه كله في تلك المضغة. Allah fagada a tagande ke su kofme ken tin kuntura an xonti. Hein? طيب. Faare Nabi sallallahu alaihi wasallam, ثم يكون مضغة مثل ذلك. Wala kembere, ke hadise kundu, a da Ibn Mas'ud hadis ke hadise kundu, radiyallahu ta'ala anhu, a da kitte landanga noqu ya muhim jiddan. Muslimin nan xanna ke. A ɲa nga adamarenme ke be tereno kundu sasa. Bo, ke adamarenme kundu sasa. A ga ke sura be di, masalan, yogo ga na tandanga nan ta Allah tabaraka wa taala ɲaana hadamarenme ɲaana faringije. Ma o nan pilinka na ɲa fune, ma nan pilinka na ɲa jaxe, ma nan pilinka na ɲa sere la sama. Lakin an na tu. Comme daiman xaranŋe ken ke, nta ki sunna xadanga ke ɲa xaranŋe, xaranŋe do simme nan daga do me muhim jiddan. Parce que ko ku be ni ga mure digamu no. Ku ga be ga digamu Allah, a di fara ɲa digamu. I digamu ku waxati ni ɲogoni, mana nga tengini kara, wala suru nga futu katna ku be taba. Surtout comme ça, ku xaranŋe ma la to, ku ngana wore ko ten kambata, ku, il faut ko ngata ina mana baga ni kara mangata. Il faut an na ɲa laga bogo ti de ɲa deberini digamun kama. Qur'an na kati. Annabi ɲi ku digamu, a do xi faru ku digamu. Amma Qur'an na dinga, ثم أنشأناه خلقا آخر. An ga na ku banan tinami, subhanallah. خلقا آخر. Sangana hadamarenme ke wori kundu sa, sangana kintin kuntura kambunte me wori sa, sangana هذا شيء وهذا شيء آخر. Pourtant ɲa nga ke kundu, hajo ay me jonga kundu. Ke ga kunda, xa jonga kunda, ke ga, an ga na bane su soxondi, bane su karanga ke tay taxa bana. كل منها صار خلقا آخر. Baran be su ga, an ga na hawta, an ga dangi marhala bana, ga na marhala bana, ga ta, يكون خلقا آخر. Ana ko ɲa ko tege foto. إذن إذا الله يحول فلان إلى خنزير أو إلى، عندنا كين تحويل الله وكل الله نقول. قل قل كي من هذه. تحولت من صورة إلى صورة ومن صورة إلى صورة حتى سواني الله تبارك وتعالى بشرا. قايم لكم ربي تبارك وتعالى. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي إيه؟ خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلق، تسوية، تركيب. Nan taga, nan ɲokolli, a nan cerse tundi me. هذا التركيب، o kuya xinga kundu wa hawan ke agale. Lakin, kele gel niya, biski ke kuge. ثم سواك بشرا. Bashariya kele gel niya kundu. Lakin, tarkib ke, alhala ni nga bonya. Allah farin alayhi salatu wassalam, a faga kun alhala ni yogo ya ko ya ngayra kundu sasa. Ken palla timanne. ثم يرسل إليه الملك. Saga i na malaika nen kay katte. I na malaika nen kay katte. Sera afwan. Na. Nutfa ke, ken 16 bito a ɲaana, mudga ke xa na 16 bito. Bane su 16 bito. A di ɲa suru fam kunda me ken cante fe, mais an ga tu, an ga wori ngama dunge xubene ken cefe noxondi. Wo, kudo, hadisu ku, fixa masayla du ku waxtini ɲogoni, u ga na dalli noxon gurara ɲaana, hadise ke manam pim, kalam imani be ga noxon ŋa na wurundi baka xa maxa ko. Yo xa ken na fami burbur bure ɲa, parce que ken ɲa li ti gari ti, awa, yaxare lemme ŋa, yonkillo na ya, 120 bito falle ya. Donc, 120 bito ŋa na timme an yonkin na rey. Yo ken kane, donc, a daga yaxare na noxon xanundi. An xa da daga muslim, ŋa di suñu ila banto. La fare ŋa ko nanti yonki ŋa, a rono lemme ŋa, 40 do bito filli falle. Hadis la banto muslim ke. Idan ke famu ni moxo be ga kundu kundu, ke famu fet famu ni moxo sere. Ndama expliquer sir, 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 sir. Tafsir noxo daro xaramu noxondi. Esi ma xayile katu kuñayi. Suratul Mursalat yandi. Ndama expliquer sir, sir, sir. Voilà, parce que riwaya ni ɲogona tiniya, ثم أذن، إن أحدكم ليجمع خلقه في بطن أمه 40 ليلة، yantu yere يوما ɲano ma xayra. نعم. ليلة نطفة، ثم علقة، na riwaya tana. ثم علقة مثل ذلك في ذلك، an tu kentere. Kem في ذلك kentere. ثم مضغة مثل ذلك في ذلك. An famu. Kunna labandini ya nan taga digi wa kubeni ke 120 bito cefe be go ma teme 120 bito wande multiplier o gar famu de ken. Ando tahawulat ni kuway. I su da bari 40 ke bito no ko ni. A nutfa ma ke ɲaana, nutfa, 40 layla ke noxo ɲa yi. Mudga ke ga ɲaana ke noxo ɲa, ke ga su ɲaana, ke ɲa, kide, ke riwaya ke ntina fi dhalik. Ke ŋucce, mithla dhalika, fi dhalika. Ke mithla dhalika, yimme wure gan fo be, a wure fati, yogoni kunna famana ta wure, 40 bito me ya. La, 40 bito me fe. An ga na 40 bito taxandi, taxandu sikki, banan be su ga kebe kitano ko ŋa do bane ke xallen cumbana no. Ha? Yo. Ndama sharhana, sharha gillu ya siringa. Yo, serebe nga wo sunu xada ngana tay, xa gana ɲa mula xana ke di hadise famu yimme ya siringa. Serebe ga da golle xoren dabari ke kamma o kiye ge sasa Abdul Majid Zandani. A da hara vidéo ni ɲimeni dabari, na ke hadise do ay ke be ga suratul Hajji yimme ke, a na famu, na expliquer sirin, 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 i mana ngal fobe, na riwaya ni ku fo gabu, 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 kaf may, matuma xayatu. Ha? Kone ra ga Abdul Majid. Ha? Sere su nta Abdul Majid Zandani tu, xanda har ka sere bana fay fayda mata, xanta fatena fayda. A ken da, a da golle nga bende bare har ɲiɲe ke singiriyu, awa lemme nga saxe no kono moxo be, Qur'an nga dere ci moxo be, hadise nga dere ci moxo be, har a da su vidéo ni dabari. Yimbu ku ga bakka ɲiɲe ŋure moxo be, silama ku ke ga da tuwa ku ke fatan panci moxo be, a da golli gebe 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 a dabari ke ŋa, a ra xaralle mande mana sef gebe fam. Na. Idan. Ha? Mani men ke? Mani men ke? Xasu na xati. Xasu na xati. Ha? Saha ke quoi. Ha. A ti xasu na xati ke falle ani mumkin. Ma ken ba da fiti ke ɲi. A ken ba da fiti ke. Ken kullul ulama taqlidiyyin. Xa ŋa na ta ken Usaymin da ŋora remme ke, muskila ŋa ni fo be sasa. Yogoni kunda 40 ke biton ko ile ni tinanda remme ke xenu de daga ken kane. Xa ŋa na ken Usaymin tinda ken tina gelle remme ŋa na ro no wanta tira na. Wala illa fi dhalika, amma fumbe gani ya fa. Illa ŋa ni fo be ken ŋa ta ha, ina hadamare ma ko me. Hadamare ma ko na to ko ni fo kam maga jama da hoti. Wala hada yi ken ŋa ra yi kundu sasa a ra yi lante. Yo xa, aya na fo be saxinte ŋa kutubul fiqhiyya ni su su su. Qala ulama al muasiruna yabhasuna fi al mawdu. Yo bahsu nda barna kamma, a na famu. Sahaba ŋa ni kebe, ken ya nanti, no, remme ŋa, noxo ŋa fu, ke yela gana ɲa hari muslimu ŋa xama xara yilen katte, no, ke, yonki ŋa futene remme ŋa, qabla dhalik. Ken kane. Ken kane. Naam. Idan, a ti, fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat. I na ɲamari, ti ɲamari wona xati safande. Kalimat ni yere na awamir ni ɲa. Xoy ke mana nga be ngaro ma ko Qur'ane. Allah tabaraka wa ta'ala ga ko nanti Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamanen da wure baga ti kalima ni ya fa atammahun. Mana ɲamari yu ɲani. Ma gembe ko. Na. Bi katbi rizqihi. Tana arjaxen cafa. A na arjaxen cafa. Wa ajalihi, a na saten cafa. Wa amalihi, a na gollen cafa. Wa shaqiyyun, yeli garma jige ɲagana, wa sa'idun, ma wulini ninte ɲagana. Xar famba? Tayyib. O na ra kuton cafe ɲa yere. Ko ga ra kuton cafe ɲa, ra kuton cafe ne sigi dingiro manne meya. Kawun ke noxondi. O ga tin ko be danga at taqdirat. Sigi dingiro noxondi. Fo be ga na taqdirul azali. Allah gar fo be dabari. Taqdiru ga dabari min al azali. Qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Ka talla ga kamundo ɲiɲi min ga tagana ga. Ken ga na dangi, taqdir fillandi na manne? الكونية. شو تقدير الكوني؟ ولا شرعية. تقدير في ما هو تقدير شرعي، تقدير كوني؟ في اللوح المحفوظ. في تقدير كوني وتقدير شرعي؟ ها؟ لا، ما في تقدير، وكان تقدير، تقدير كوني وتقدير شرعي سفيري. طيب، تقديرات أربعة. Fana ɲani التقدير الأزلي. A dalile ɲani Alla faren ŋa di se, إن الله قدر مقادير الخلق 40,000 سنة قبل أن يخلق السماوات والأرض. Ke an dalile. إن الله قدر مقادير الخلق. هذا التقدير، i na tara تقدير أزلي. أزلي. Ken ga na dangi, تقدير العمري na batu. والتقدير العمري، ken wuyin xalle ɲa. Kiteren ken duna mu man xalle ɲa. Mais sere su ga ya ŋuyi ke mu ma kota bane ya noxo ŋa. I ga an ŋuyi ke mu man pinin cusu. Safana ken noxon di. Ken ɲa fa dalilen paya Abu Sa'id al-Khudri, ke. Hein? Abdullah ibn Mas'ud dan ke hadise. ثم يرسل الملك فيؤمر بأربع كلمات. Ken taqdir umri ke, keta, fi xoro na xati an ŋuyi noxo ŋa, ku ɲan cefe na ko. بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. شقي أو سعيد, ku kun bane, in ka filme bane. Wulu limon da ko garmi ga mun bane. Man na ɲa bane, parce que ɲa bane ku fili. A na kafiya ŋarjaxe ŋa, a na kafiya ŋollu ŋa, a na kafiya ncate ŋa. Ku kun cefene, وأنت في بطن أمك. Ken bire an ŋa an ma noxon di. طيب. فوالله الذي لا إله غيره. Alla faren jaabi na kuna ti kamane kebe bati tunka ga nta du sere ga n xawa na butu. Alla ga fe, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Ma gunu be. Kadu bana mbera ɲana wacca na aljanna dunke golle na barana, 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 barana. Ma fofo to kina ma sogone, ma sogone. Kitte sakka. فيسبق عليه الكتاب, safande ke be gor ko anda yere. Katubi ke be gor ko yere. شقي أو سعيد. Mom ke agu anda yere. Ke ma de berge la ngar maro ko. Donc ke dan bire ke su sama, ke dan kalle ke sama. Alla ya ŋuyi ke mo ɲana ngal janna golle ɲi cu su de ban xaga nan kiya ga sawe su. Nan ko أنك شقي. Garam jige ɲa, Alla ya gare ko na. فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. يسبق عليه الكتاب wuren ke. Yere kuma xibare wo yere labudo nan siga kamma fulumana. Rakuto, parce que soro ngana de rakuto cefe mu ga fa mu mo. Kendo Iblisa ga fa mu ga sumba. Bawni Iblisa da fa mu nanti rakuto Allah tabaraka wa taala anda fo buren cefa kamma tanna da bari. An ga na dabari Allah ya fotini, ke jara ga talla danga, رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. نسب إغواءه إلى الله، قال له: بما أغويتني أنت. Bimana a wure feti nan ta ɲanti na dabari me rakuto ɲana ga din cama. Bon. O ga na tanda ngalla rakuto kebe safante nga no. Xibare ɲa safante no nga ma ɲamarinde ɲa safante no. Ɲamarinde ya no. Ɲamarinde. Nanti jena na ndanga jeni. Kebe safante nga no nanti kerni jeni. Xibare ya. O ga da rakuto kebe ko tanda ngunu ɲamarinde no de. No, fo be dumano ŋa, ken niya, kati fulane, a ri ni jeniya, kati fulane, a ri ni feyiya, kati fulane, ni xannun xotoɲa, kati fulane, ni kafiriya, kati fulane, ni barinŋa, kiyas, on kiyay, on kiyay, on kiyay. A kama ŋa na ri, harami wi moɲa golli sire ɲa de, Allah ga ti a ma ɲa. Xata ko hana le, yasbiqu alayhi kitab. Allah ga kibi safa. Ga sawa ka. Ha? A ta ni lini xenu ke ɲaana ko ŋa wi lagare. Parce que Allah ta gare sa. Ma do ma diga mi ke famu. Ro kuto mana ni kiyay, ro kuto mana bati fo ino ŋa nanti obligé na, non, non. A do no ŋa information ɲaana no. Nan tanke, alli ni ke fo bure de bariya. Ke a ro, ke a toxo ni ro kuto ya akhi. Sere da ta Allah kite, ya da ke xawro na. Ha? Allah ya kite, an na tirindi ken xawre no manne, Allah ya kite xawre no manne. Sere ga no ko Allah ga soni kan xanne kibi ga ko Allah an kite. Allah ga arabe ko ngi daba. Non. Parce que ken diga me wureni ya nanti, awa Allah yandi kira kam mana nan tana de beri ya nan. Non, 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 non. Ken no ko, komi safande ke be o ga ko mo do no ŋa. Ko ɲa meri dunya safanto ŋa no soro kam. No information de ɲa no soro kam. Ɲa toujours na misalen kini soro ŋa ti woto de. Woto. Ha? Rono gana woto ŋa gana ɲa fabriquer ne sasa. I gana masi ke tester, i ga da tunante masi ke ray wurunu kilomètre njata be na safa tableau kamma i na ray, i na ta ray safa ne wurunu 160 kilomètres. Mais an kimbe ga ta wuru wala nga kitte ga sere suma tan na na wurunu 160 kilomètres. I do information ɲa kina ngata. Nan woto ke ray wurunu 160 kilomètres. An ga na woto ke wurundi 160 kilomètres, an ga na accident de, an ga na riti. Pourquoi i ga woto kini nga ga wurundi 160 kilomètres? Ça va pas. Ça, c'est une information. Madu ma kada diga me ke fa. Donc, to xibare ni ke bara, Allah tabaraka wa taala, comme rono gume ke be xadara woto ke, an ga na woto be ke ta wurunu 160, a ga ma bono, an ga na wurunu sara jofene 160. An da kor jofene 160. Woto ke nda kor jofene 160, an da ko woto kumba ɲankandi rono. Asphalte nga tableau nga ti 160. Essence ngay, fofo ma bonoy, an da wurundi encore dangini 150 nga daga nan daga yigandi. Luwankara nga ti a le droit d'aller te plaindre. Luwankara. Pourquoi? Parce que sere be ga ken information safana ko, nanta 160 wurana, soit kamanta masiketu, soit kamanta ga tawna ga ran cefano. Ma ga fe. Hadamaren me ke be Alla ga tagana. Alla ya na hadamaren me ke to a ga ri fo be de bara, da ga tirni fo be de bara. A ga na fo be safa tableau ŋa nanti ke irini ke de bari ya, a ri na de bari ya. Gama de bari so a ri na ti ke be ga de ken tableau de bari, a nta hadamaren me ke to. Matuma ga di ni ga me ke. Rokuto ke guru ni ke ba. I ga na tanda fa yasbiqu alayhi alkitab, waxati ɲugo nan ga na kawanda no ɲugo mugu ga ko mu moxo be. A ɲi me kanna, haranke ɲi me ga ta ko ke be sa sankana. Pourquoi? Parce que a ko komi, donc, nke ke nga moxo ke be ke, ça va pas, je sais pas, nke ta xibare no ga moxo be ko. Donc, la, no, ke su daga ko après na daga jahannama. Il faut, xaran nga na ni hakkalen to ko do kun explication dambu ya. Explication sire fe ko. Fo na famuwa nanti, maɲantaxu yelli a ga na ɲi kamane ŋa ga da ke ɲa tudo an ga na nta maɲa su kattangari na ga tu. A ga na maɲantaxu ke safa su na nta maɲa, an ga na har duwa sirondi soronda. Parce que a ga nga be a kama maɲa wo. An duwa sirondi soronda. Ma misale nga Alla ga da safa nanti kati kala jeni ɲe. Har sanna yille. Information ɲani ma xibare ɲani. Est-ce que xa diga be ke fam fina be? Xarfa. Wa Alla ga ti sere be a ti jeni, jeni. A do ko do, parce que a kama ɲana jena na, malla ya na mula kama na ɲa jena na. Kama ɲana jena na. Alla ga da ken dossier ra kama. A go rono gumen ga di dossier lay woto kama na tu. A kama layirini kunŋa, ni jahirun curondi, ani moxon cu sironi so ga dalla, wo dalla ken jenere tu i da. لماذا؟ لأن كتاب الله قد سبق. والله لا يخطئ. Alla da erreur de barni ko min kam. A ga ta ɲaana ke be a ɲa ke. Digame ke su wure ni ke bane. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Dagana, a do contraire ke yimme, وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. A wure feti fotana, ko nan talla ɲaana ke na aljanna golle de bari mangu ille gare nga talla ro kuto na ko sanca man ke na fu. Non. Digaame ke wure fati ke. Nke yere simme yimme a fo sireni xadara ni ke fasarini. An nanti ya kamanga dunya no. A na tallan pabe. Digaamen na tallan pabe. Seren ŋa dunya no ko i ga aljanna gollen deber no su ya ŋa yi. Xa ga ma ɲa. Kamanen ŋa da ɲi gar ken kuda batte nan ta ma ɲa, ma ga ken ci fana kitabu nan ta ma ɲa. A gar keme gare ko yo ko ya wi la gare ŋa tali aljanna ba gollen deber. Sara gar jahannama golle ke deber wi ke la gare ŋa sawure ni ya xaya ke ni fo fo i gare. Parce que Allah ko Qur'an nanti, "إن الله لا يبطل أعمالكم." Allah nta xa gollum bonondi. Est-ce que sere la ngila to goni tebe, ngena to goni tebe nanta, a kaman cire ɲaɲi de, ro kuto ɲanda samata a gari a bon. An ke na to goni tigen, amma Qur'an xara, parce que Allah ti ken sere golle bonondi. Non, anti niya, o kuya ke ni kebe su, wa ni erreur no nga. A haqiqa ngani kebe a di ɲalla de ken cafa gilli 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 a ga mari duma. A ga kalla ga bakka duna, a bogu duna ke mo. Matumin ke explication famille. Ha? A famu de ɲani. Ha, wo illa an ga na ro kutum pa mun ko soro ku ga famu mo ko be tato Iblisa tumbana fami mo ko. Ken bire ke ta sere nga na jeni a da remme cara, da ti bo xara wala Allah an kitay. Parce que ken bire hakundo ra kutum pa mo a ko nanti, Allah ya na safana sere kamma nanti kay kay ma kan ke de bariya. Hara a, il faut na de bariya. Non. I be na ti na me rakuto ɲani nati yo. Mais Allah ga rakutan kamma ya, ma ɲa ya, njase ya. A da njase ta ke a to ga safana ta lini jeni, an ga jeni remme cara. Wala, est-ce que ke wure ke bane? Rakuto ke, il faut xana rakuto ke famu bi mana. Ko me su ga an ga na ɲi tegene, an ga ni kebe, ɲi ken ca ka ta bari. Aw, ma wure an ga ni kebe. Mad ma xan diga ko. A da ngar ni gollu be ndebari. I na su safana, anti ker ni kene bere, ker ni kene bere. La na kebe ga safana, aya nan tu. Ama ta ɲi na dugu man kan ni debar bire bani tu. صحيح ولا لا؟ نعم. Voilà. الله أعلم. Cheikh Zali? A fami ba? لا. أيوة، تفضل. في عندك سؤال، إشكال؟ نعم، في ذهني. تفضل. Mamur ko fana ni mo. Bo aya no, bo Allah soro ko na wote. Yani bo, o ku ga ke walu ka. Yo wa no sire nya ke do ro masalan. Bon, iltizam sunna masalan. Naam. Mais a wi legere nga nani, bon. Masalan, a doro mini. A wana na am doro mini. Mais na mi ken tabi no dum na pe na ka. A ka ma si no. Wala am dem jeni. A wi jeni. A wi legere nga sarxa senna ɲa jenana. O sarxa sontu wa, o sorontu. Soro be ni lemina hunga multazimun. Mais xaso falle ga ɲa jenana. I xaso falle duna sugi koy ni may nanti Allah kutaro. Na. Yo, nke ka ke, jendo, nke ke misal ke be da, se bam de manya aslan. Yo, ama de manya na aslan, ama de manya na yimme lew, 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 lew. Ana ta wale ka ko yi am ka. Oui. Men iskal na ma. أنا ما عندي إشكال يا أخي. Iskal kan tim ma do fo be kenya. Kamani ke ta, a ɲa ke nga, an ke ngiri ke be su ko ca. A ɲa ke pawu, ko ya ke pawu wori fo ke bada. Maga. A fa ga kari haqiqa ɲa kama sasa. Hadisi ke ngiri ke be kuma da sasa, amma wori ba. Wala hada la fari ni maga ni duwa ngati husnul khatima ɲa. Wala hada muslimin jo ga duwa ngati husnul khatima ɲa. Parce que ni ɲagari mo. يدل على حقيقته. A na ɲi ken haqiqa o ku kun kula ta sakka ken ŋa. Parce que o kun ta ken tu da batte lew, lew, lew. Xa ga kara jahannaba ken gollen kamma su a bira kamma ya. Soro ɲamutu. A bira kamma soro ɲamutu. Wa ngana sere sura har kute ni mana kute na kute me a wi le gara na sura gange be. Haqiqatan a wi ke mu manga. Iman mo gira sondo men noxonti. Kafir ni ɲogoni wacci ga tali garini kundu sasa. Kunga, imana toxo a ta kota bane ta Allah na, a wori kana ina sere tirindi ina lodina. Bon, Allah ya na kun haqiqa ni yogoni tu. Parce que o na kuton, i ma tan na ma ba, ولهذا قال العلماء رحمهم الله تعالى، علماء السلف يقولون: إن القدر سر الله في الكون. Qadarun xibare, na kuton xibare, Allah gundo mugunde be ga kawnu no. Parce que an ke ɲaxi ŋa fo gebe dagante ŋa kundu, ra kuton ken ɲaxi ŋa yi moxo be, a dan ken ɲaxi ŋa yi moxo be tawa. Wallahu a'lam. Allah ga na fami. Yo, o na Allah ɲaga kuma, o na Allah ɲaga, a ɲa mujarrad ma'siya, parce que o na jahannaba sefe ɲa quand même yere. Ha, sere lay ɲaana, na wuti wo sere lay ɲaana, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يبقى بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. طيب. نرجو، إن شاء الله، adamarenme lay ɲaana, wi legere na kute de bara do kalle na ri do me, فيغفر الله له. Bi mana max ke ɲa du da tagumance quand même. O max ke ɲa tagumance nanti kati ga kara kunda tele jahannaba. Si jahannaba xa dege yen cefe, sefe yani tuwana suga i du darono, nga tuwa kun darono maxa laxare. Kati tele jahannaba. Bon. Wa garani kute ɲa gan mujarrad ma'siya, xo angara kebe ka dalo ɲameni, narju Allah tabaraka wa ta'ala. Parce que Allah da asbabu nin kini, wa Ibn Qayyim ga de expliquer siringa Madarij Salikin noxondi. A da asbabu nin kini, ko mon ku be ni ga ni sigi ga Allah xa ɲono katte. Yella garani ke fata haqiqa. Allah na yam tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam. Har na fami. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. سبحان ربي.